こんにちは、ゆかです。皆さん、Nothingっていうブランド知ってますか？スマホとかイヤホンとか作っているブランドなんですけど、透明なデザインがよく使われるめちゃくちゃかっこいいブランドで、ロンドンを拠点としているテックスタートアップなんですけど、今日はNothingから新しいスマホの Phone3A という機種が日本で予約開始、4月15日に発売開始になりました。今日は発表会に行ってきて、Nothingの CEO のカール・ペイさんとのインタビューをさせてもらったりとか、日本の黒住さんとも少しお話をさせていただきました。なのでちょっとこの動画ではいろいろね、この Phone3A の話もしつつ、Nothingというブランドの話もしていきたいと思います。多分ね、このチャンネルを前から見てくれている方は知ってる方多いんじゃないかなと思うんですけど、私のNothingめちゃくちゃ好きで、ロンドンに一昨年だっけ行った時にNothingのアパレルをわざわざロンドンで自腹で買って結構動画の中で着てたりするんですけど、全然関係ない動画なのにNothingみたいな感じで着てたりするんですけど、すごいね尖ったブランドなんですよ。まだね設立されて4年しか経ってないというのを今日聞いてびっくりしたんですけど、2020年に設立された会社で、スローガンみたいなものが Make Tech Fun Again、 テクノロジーを再び楽しいものにするっていうのがなんかミッションとなっていて、めっちゃいいじゃないですか。で、今日カールさんとお話しした時に、テクノロジーとクリエイティビティをなんか融合するみたいな、そういうチャンネルやってるんですって言ったら、Nothingもなんかそういうクリエイティビティとテクがなんか融合させたいと思ってますみたいな感じで、私とめっちゃ気が合う気がするようなブランドでした。ちょっとね、先に今日発表された Nothing3A について軽く説明しておくと、もうデザインが背面デザインめっちゃかっこいいんですけど、3A とかで A が入っているモデルはNothingのラインナップの中だとプロラインじゃない1個下のレベルなんですね。なんで iPhone で言うと16 Pro みたいなのがまだ出ていない Phone3になって、無印16みたいな感じで呼ばれるミドルレンジのものが A がつく 3A とかっていうようなラインナップになります。3つカメラついているし、カメラもねかなり性能いいんですけど、なんとお値段が6万円を切っているということで、日本でもめちゃめちゃ安いなのにこんなにいい性能というところが結構びっくりポイントなんですけど、カメラはトリプルカメラで、メインカメラ50メガピクセルから最大望遠が30倍、そして超広角カメラも入っているので、本当に iPhone でいうところのプロラインと同じ3つの画角ですね。このラインナップ的には比べるべきなのは iPhone でいうと 16E とか前の SE とかと同じレンジなはずなのに、カメラは結構プロモデルとサイドバイサイドで比べても全然遜色ないぐらいめちゃくちゃ綺麗だし、ウルトラワイドからテレフォトまで全部この画角をカバーできるっていうのがすごくいいですよね。チップはスナップドラゴンの 7S Gen 3というものが入っていて、今回ね発表会にもクアルコムの日本の代表の方がいらっしゃってパートナーシップについて説明してくれました。カラーは3色展開になっていて、ホワイトとブラックがあって、ブルーは楽天モバイル限定色ということらしくて、楽天モバイルのショップに行くと実機も触れるそうです。サイズは1個しかないんですけど、ディスプレイが 6.77 インチの画面で、なんとリフレッシュレート 120Hz までいけるんですよ。そこも iPhone でいうところだとプロにしか入っていないものが5万円台のスマホに入っているという感じです。 HDR コンテンツを再生する時の最高にとも3000まで上がるということで、すごく明るくて綺麗なディスプレイです。多分このチャンネルを見てくれている方は iOS ユーザーの方すごく多いと思うんですけど、 Android を使う時の一番のネックになることって、 Android ってすっごいカスタマイズできるから何でもできるんだけど、 Android の機種というかそのブランドによって UI があんまり好みじゃなかったりとかすることあるんですよね。で、もちろん Android はそう着せ替えというか全部めちゃくちゃカスタマイズできるので、アプリロンチャーみたいなのを買ったりとかダウンロードしてなんかいろいろできるんですけど、それちょっと大変じゃないですか。Nothingってハードウェアもめちゃくちゃかっこいいけど、ソフトウェアもかっこいいんですよ。で、それが NothingOS3.1 が今最新のOS になってるんですけど、Nothingブランドのかっこいいウィジェットとかホーム画面とかそういったものを使えるようになるので、ハードウェアもかっこいいし、ソフトウェアも Nothingのブランドのまま、その世界観のまま使えるという風になります。そして今回新しくですね、エッセンシャルキーという新しいボタンが
搭載されました。これがねまたねデザイン的にかっこいいのがちょっと質感が違うんですよ、他のボタンに比べて。電源ボタンとか音量ボタンとかいろいろボタンついてますけど、エッセンシャルキーだけなんか異質な感じになっていて、ちょっと違うものなんですよっていうのが、ハードウェア的にも分かるというようなものになっています。でこのボタンは何ができるかというと、エッセンシャルスペースっていうアプリにつながっていて、エッセンシャルキーを押すとスクショだったりとかボイスメモとかを取れて、そこでパッと取ったメモとかボイスメモが全部エッセンシャルスペースというアプリの中に保存されます。でそこで AI とかを使って ToDo 的なものだったら ToDo にまとめてくれたりとか、多分ね皆さんもなんかこれ覚えとこうと思ってスクショ撮ったり、このカフェ今度行ってみたいなと思って写真撮ったりいろいろすると思うんですけど、カメラロールの中でぐちゃぐちゃになったりとか、メモアプリの中でどこに行ったか分かんなくなっちゃったりとかいろいろあると思うんですけど、それが一箇所に集まっていて AI がいい感じにまとめてくれるから、自分でなんかまとめる作業をしなくてもそこに行けばメモったこととかをすぐに聞き出せるっていうようなアプリです。冒頭に言ってたようにカールさんと黒住さんにお話を聞いたので、ちょっとそのインタビューをご覧ください。Like to talk about tech and creativity and how it kind of like intertwines. Awesome. So I think Nothing is like a really great brand. I've been a fan for a long time, and so I'm really excited to talk to you today. Awesome. I look forward to it. We're very much about tech and creativity as well. And I really love like all the design aspects of the brand as well. I heard you talk about technical warmth, which is like a really cool concept. Can you talk a little bit about how that philosophy went into designing the 3A? We saw creativity as our only way to, break into this market because all the brands in this space are very big. Right. They sell hundreds of millions of devices every year. So if we just came and made something similar, then we wouldn't have a chance or a reason to be in the market. So before designing products, we wanted to set a vision for the brand first. So we started looking at a lot of different creative fields, not just consumer electronics design. We looked at movies, we looked at furniture, architecture, and we made a book. Yeah, I heard about this book. Yeah. Is this something that's like available? So the first iteration, we only made 7 copies for the core folks. And then a year later, we made a bigger one for all the employees. So we have a few hundred of those floating around. Yeah, if you have the chance, we can show you as well. Yeah, I love that. Talking about like the design again, I saw somewhere on the internet about like how transparent design is like expensive because if you get a speck of dust, that's like not going to the market. So how do you balance having such a like affordable price versus making the decision to go with this design that could be expensive to produce? Yeah, so we landed on the technical warmth because we wanted to create a very distinct design language. Today, I think a lot of us are living in Apple's world. A lot of the industry is living in Apple's world, meaning whenever they release something, whenever they have a new style, then everybody kind of almost copies them. You can see that in the retail stores as well. After the Apple store came out, everybody tried to make similar looking stores. Maybe the colors are a little bit different. We wanted to avoid that as much as possible. We had this thought experiment. What if Apple didn't exist? What if history unfolded in a different way? Then what would the leading tech company look like? And that's how we came up with technical warmth. So it's taking the very raw technology, the very like engineering look, but also matching that with the humans behind it. So for instance, if you look at our content on YouTube or other channels, we try and highlight the people who design the product, who market the product. So it's a way more transparent way of communicating. That's kind of our definition of technical warmth. We'll also try and do like fun stuff on the design, fun features, Easter eggs. On the earbuds, we have this little dimple on the case. You can almost use it like a fidget spinner if you want to. That's our view on technical warmth. In terms of the balance, the very honest answer is like we're not making money yet, but it's okay in the short term because we're investing towards the future. We have to have a very distinct design language. That's the only way we can make a mark on the market. We're very happy with 90% of the people not caring about us or disliking us, as long as we capture the first 10% and make them true believers in the brand. And to do so, I think we have to be very opinionated on the product design as one example. So yes, it costs more money to make transparent designs, like for instance, these glyph interface lights. These are all custom made by us. The smartphone manufacturers, they've never
made it before. We had to work very closely with the factories. Our factories are basically clean rooms right now. And it's like so much humidity, right? Yeah, so we have like, first of all the workers have to wear a suit that covers their entire body. Like a hazmat suit. Like a hazmat almost. suit. And then we have wind blowing from the ceiling. So the dust will Like concentrate settle. on the ground. And then the ground is wet. So Wow. that the dust sticks to the ground. Interesting. In normal factories, You don't have that. Nothing People like can that. wear like a uniform, like a regular uniform, and it's a different environment. But because we wanted to create these transparent products, we had to approach it this way. It's a little bit of pain, but also I think consumers love it, our fans love it, Right. and also it's very hard to copy. It's financially irresponsible to copy us. You mentioned about the YouTube channel. I'm a big fan of the YouTube channel because we get to see a lot of like the drafts, like things that didn't make it into the product, which is I think super rare for any company because they don't want to show mistakes or like bad takes, or I mean it may not even be bad takes, it's just like what you chose. So I Yeah. think that really shows like the ethos as well. We even made a video about a failed product. Yes, I love Yeah, that one. It's a very different approach. The for battery. Sure. Yeah, the power, charger? the Power One. I think that's also the opportunity that we have. Like as a smaller company, as a startup in this space, we have a lot of disadvantages because if you have scale, you have better prices for your products. You can hire more engineers. So we're thinking like, how do we take a weakness and make that into a strength? Right. So why don't we just share everything? It doesn't really matter. And I think that approach has worked really well. Like a lot of our videos get hundreds of thousands of views, Right. even millions of views. I've challenged the team to get to 1 million subscribers, I think. I think it's almost there. Almost there, Yeah. Yeah, it's been a few years, but better late than Yeah. never. And at the same time, if you look at our user base, we currently have the youngest user base out of all the smartphone companies in the world. The average age for our users is 28. Oh, wow. I think for Samsung it's like 44 or 45. It's a Interesting. very different group of people that Gen Zs. we're speaking to. And we're very much about creativity because I think the more we can share, the more we can also inspire other people. When they can see that actually behind this company there's a bunch of regular people. They also make Right. mistakes. They're also very just passionate about whatever they do. So hopefully for a younger person watching our content, they can also feel like it's not that hard, that they can also contribute. So I think personally I was very inspired by Apple when I was younger. I got the first iPod and I got the first iPhone among all my friends. And I was very inspired by the innovation that they brought to the market, which is why I'm in this industry. But today, like I feel like these companies that used to be creative in the past, they become very big and very corporate, and Right. they've changed. And who is inspiring the next generation? I feel like there's a vacuum right now. So hopefully we can take a space here. I think at the end of the day, creativity is the superpower of humanity. But for me, creativity is not just design or art. It's like problem solving. You can be a software engineer who's also very creative in how you approach software. And I think that's what's gonna make humanity become stronger over time if we can make people more ambitious and more creative. Right. Now that you mentioned humanity, I also want to talk about the AI features. The essential key is like it's connected to the essential space, which is like an AI platform. But how did you make the decision on making this feature versus like an AI assistant or photo editing? Yeah, because we want to be very practical and solve real consumer needs. This idea was basically, it came from ourselves. So a lot of our team are very creative. And if you think about taking a note, like when you have a good idea, then you have to take the phone out of the pocket, you have to unlock it, and then you have to go to the notepad. Right. Maybe you already forgot the idea. On one hand, it's like solving a problem for ourselves. Whenever we have inspiration, we can just note it down. Hopefully in the future, we'll also just integrate it into the earbuds, so you just speak and then it's already there. At the same time, if we study the user behavior, people are already doing this. I'm not sure on your phone, but on a lot of phones, there's a lot of screenshots. If you look at the screenshots, there's so many things that people wanted to remember, but sometimes in screenshots, sometimes on Notion, sometimes in the notepad. Right. How do we just create one space to solve the problem? So we basically never talk about AI, or very seldomly do we talk about AI. I think it's super overhyped right now. I think Apple, they announced the Apple Intelligence last year. The story was huge. It
was going to revolutionize your life, and then in the end it's like you can generate a emoji. So we want to take the opposite approach, be very practical, solve real needs for creative people, and then over time we can expand the product to do more and more. But I think the story should always be after the product, not before the product. We want to push out some cool stuff, but I think we should just build a good product, let consumers adopt. We collect feedback, we make the product better, and then we tell the story. Instead of telling the story first, oh, we're going to change the world, and not ship anything useful. So when I visited London, I went to Dover Street Market, had the Nothing collaboration at the time. So I went and bought like a shirt. Oh, very cool. But it was really cool to see like a tech company collaborating with a fashion brand. Why do you collaborate with these non-tech brands, and like what's your thinking behind this? First of all, we already have a lot of users who are creative, who are into these things. And as we're kind of imagining technical warmth, the concept we had in mind for the apparel was, what does modern factory wear look like? So if you visit our factories, they already wear these trench coats or lab coats. They already wear the cap to prevent the hair from dropping onto the production line. So we just made it more fashion, more of our style. We also made a beer before. Yes, I actually got one. Oh. Yeah, at the pop-up. Oh, very they cool. gave it to me. So I was like, so it's just about doing fun stuff. Yeah. Because our mission is to make tech fun again. So we also have to enable the team to do fun stuff. So that was for like a April Fool's. Yeah, it was April Fool's, but joke? we actually made it as well. But it's like actually really good beer, Yeah. I heard. But I haven't opened it because I was like, this is like It's very a limited treasure. edition. Yeah, it's on my like shelf right now. Let me ask you about the Japanese market. There was a talk about the camera being a little bit inspired by Japanese concepts. Is there anything you can add to that or talk about? So in our design book, we have a lot of Japanese references. And in the first version, we had a picture that was very inspiring to us as a team. It was basically the Sony museum. I forgot the exact name of the location, but I think they closed it already. It was a person just looking at a wall of Sony products, and we said, hey, look, Sony used to be this brand that cared a lot about design. Not only was each product executed to a good level, but there was also consistency between the different products, so that even if you don't see the Sony logo, you will be able to tell that it's a Sony product. And this is very rare today. Most companies, they just try and make each individual product beautiful, but they don't think about the overall brand and the consistency. So we said, hey, let's take inspiration and create this design language that can last for the long term, so that even when users can't see the logo, they just see the product, they will know it's us. Wouldn't it be great if in 10 years from now, we also have a wall of our products and our staff can proudly showcase the products to visitors? We saw in the presentation that there was like 4 times more traffic to the Nothing site in Japan. How are you seeing like the market react to Nothing in the brand? I haven't been tracking the sales numbers very closely, but we see so much interest coming from Japan. Today we launched the 3A here, but even when we didn't launch here, when we launched the device in the UK, I think Japan was like number 2 in terms of overall site traffic. Okay, so they were searching. Yeah, so there's something about the brand and the design and the ethos that's really resonating here. Right. But I think it's a very long-term play because it's a very mature market. People are very used to some of their favorite brands like Apple. The good part is we're seeing a lot of Apple users switch to Nothing. For the earbuds, more than half of the users are currently using iPhone. And for the smartphone, about 12% come from iPhone. 12% might sound small, but this is already like 4 times more than the Android average. Longer term, I think Japan is a great market for us because the share of premium devices is very high. People have quite a lot of disposable income, and also people tend to spend more money on software and services. So on one hand, on the hardware side, we're trying to build cooler and cooler products with more innovation. So we will need to become more and more premium in the pricing over time. And then on the software side, Essential Space is just the first launch, but we're quickly iterating on it. Over time, software will become more and more important to us, and Japan is a market that really cares about software, so
we see a very long-term play here in the market. So you're thinking more about like software, like subscriptions or only if it's useful. Like we need to provide this amount of value and then we can charge this amount. It can't be the other way around. right? Well, I'm happy we're able to chat Yeah, while you were thank here. you so much. I'd love to visit you in London as well sometime. Yeah, let us know. Yeah, thank you so much. Thank you. Thank you. マネージングディレクターという黒住吉郎です。よろよろしくしくお願いします。お願いします。みんななんか吉郎って呼んでるんです吉郎さん、素敵なお名前。素敵な名前ですよね。でもねそうですか、ありがとうございます。今日実は誕生日なんですけど、花祭りの花なんです。お誕生日なんですか？そうなんです。知らなかった。こんな素敵なイベントに誕生日に来れてありがとうございます。ありがとうございます。本当に桜も咲いてて、ねえ、一番いい季節じゃないですか。春でね。とてもいい季節。よかったです。はい、おめでとうございます。ありがとうございます。どうですか、日本でのナッシングは。なんだろう、我々のブランドってすごく面白くて、やっぱりそのユーザーの人であるとか、コミュニティのメンバーの人たちと一緒になって作っていくっていうのが、なんだろう、面白いんだよ。手に取るようにわかる。で、それっておそらくソーシャルであるとか、いろんな方が僕らのブランドとかプロダクトの語ってくれてる声もよく聞き得ますし、あと本当にこういう例えば発表会とかイベントをやるたびに皆さんこちらに来ていただけるんで、一緒にやってる感っていうのがすごく感じられる感じです。コミュニティの方々はどういう関わり方をしてるんですか？コミュニティの方々ってすごくいろんな方面で関わってくださっていて、例えばそのグローバル全体で言うと経営にも結構参加してるんですよね。だからコミュニティの代表の方がしっかりと我々のいろいろな判断の時に声をしっかりと出せるような形にもなってますし、例えばものづくりのところで言うと、今も第2弾が始まったんですけども、去年もやっていたコミュニティエディションというものに関して言うと、コミュニティの方からに参加していただくとか、あとはいわゆるコミュニティの方たちの間で、この機能をどうやるんだああいうものっていうのもすごくやっぱりその我々のコミュニティサイトを使って活発に意見を交わしてるって、そういう感じの関わり方ですね。特に私たちで言うと、例えば N ドットっていうフォントタイプフェーズがあるんですけど、あれとかってああいうタイプフェーズって日本語化って難しいじゃないですか。今回は結構コミュニティメンバーの方たちが独自で日本語用のやつを作っていただいて、それを今実はもうすでに実験版みたいな形で実際の商用機の中に入ってるみたいな。でそういうような、以前なんだろう、Android とかって出たての頃って結構そのコミュニティデベロッパーのコミュニティの方たちと一緒にってところがあったんですけども、我々はその雰囲気だけではなくて、それを実際にしっかりとやってるって感じになってますね。やっぱりさっきもカールがおっしゃってましたけど、クリエイティブなやっぱコミュニティメンバー多いっておっしゃってたので、多いと思いますよ。なんかそういうところでも貢献してもらえるというか。そうすごいやっぱり我々ってまだまだ出来たてのブランドですし、小さいですよね、やっぱりね。その大きいテックジャイアントって比べると非常に小さいので、やっぱりその小さいなら小さいなりにそこだけでやるんじゃなくて、いろんなコミュニティのメンバーとコラボレーションをするって、その中で才能あふれる方たちって本当にたくさんいらっしゃるので、そのクリエイティビティを我々のところで一緒に使っていただくみたいな。でコミュニティメンバーだけじゃなくてテクノロジー系のパートナーにしてもそうですよね。例えば今日登壇していただいたコルコモさんにしてもそうですし、サムソンさんにしてもそうですし、もちろん Google さんにしてもそうですし、いろんな方たちと一緒になってやることで、逆に言うと一緒にやらないと多分できないですよね、我々みたいな主催が。ただ一緒にやることで一気に大きいことができる、成し得るっていう、そういう感じになってます。なんかカメラについてもなかなか他のブランドだとこれはサムスン製です、これはソニー製ですか、あんま言わないと思うんですけど、結構書いてあるというのも面白いなと思いました。そこはやっぱり我々としてその人たちと一緒になって作ってきたっていう、なんていうの、誇りみたいなのもありますし、その方たちがこれまで培ってきたクレディットみたいなものもあると思うんですよね。我々ってやっぱり私もプレゼンテーションの中で言ったんですけど、実はNothingってカメラあんまり良くない説っていうのが結構あって、そこが頑張ってさっき言ったようにちっちゃいメンバーなので、そこまでできるにも限界があると思うんですね。ただいわゆるエキスパートのリーディングカンパニーの方たちとやると、やっぱり我々ではできないことをそうなんだって形でできるので、そこはしっかりと伝えていければなと思います。ただ誇りを持って名前をただそれにばっかり頼ってるとなんていうの、なんかブランドでなんか免罪符になってるんで、そういうつもりはないんですけれども、どちらかと一緒にやってるっていうところですかね。
すごいパートナーシップがはい、キーなんですね。キーだと思います。本当にコラボレーションであったり、パートナーシップであったり、エンゲージメントっていうものが我々のクリエイティブな活動でもイノベーティブな活動でもある意味キーワードになってると思います。なるほど。日本の中でナッシングってまだまだ出来たてのほやほやで、ただ僕自身思うのが、そのブランドって大きくなればなるほど尖ったところはどうしてもなくなってきてしまいがちなんですけども、私はやんちゃなブランドはやんちゃであり続けたいなので我々成長したいんだけれども、やんちゃ坊主が成長していく感じのブランドになっていく。大人のやんちゃ坊主もかっこいいですからね。そうそんな感じになっていければなと思うので、それをね日本のユーザーの方たちと一緒になって育てていただければなと思うので、ぜひともサポートいただきたいです。ありがとうございます。ありがとうございます。カールさんと黒住さんとお話しして、スマホメーカーってもうね、アップル、グーグル、サムスンとかめちゃめちゃ巨大な企業ばかりですけど、5年目のスタートアップとしてどうやってこう尖っていくかみたいなことをやっているのがすごくワクワクするし、もともとファンでしたけどもっとファンになりました。デザインに関する考え方もプロダクトに関する考え方もかなりユーザー目線で、めちゃくちゃかっこいいデザインとユーザーのフィードバックってちょっと相入れない部分があったりすると思うんですけど、そこをなんかうまくバランスをとってユーザーの声を聞きながらコミュニティに還元して、コミュニティもなんか手伝ってくれるみたいなことがあったりとかするみたいなんで、そういったなんかコミュニティの巻き込み方もめちゃくちゃ上手だなと思いました。ということでちょっとね 3A に関してなんかそんな詳しいレビューではないんですけど、ちょっと紹介と、また今度ねもうちょっと詳しくそのスマホのレビューみたいなことをするかもしれないんですけど、今回はちょっと簡単なスペックの紹介だけになっちゃいましたが、カールさんとお話できてなんか理念の部分を詳しく聞けたので良かったです。もしこの動画面白いと思っていただけたらいいね評価やチャンネル登録、まだの方はチャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。